please welcome today's guest speaker. Good morning, everyone, and welcome to the FCCJ, Foreign Correspondents Club of Japan, at this early hour of the day. Thank you for being with us today in person or online. This event is being live streamed, so please make sure your mobile phones are switched off or on silent mode. My name is Ilgin Yorulmaz. I'm a freelance journalist from Turkey, and I also serve as the second vice president of FCCJ. Our guest today, Ichikawa Danjuro, needs no introduction. He is a superstar in the world of kabuki and best known for his aragoto, or the rough style of kabuki. It was created and pioneered by Ichikawa Danjuro Ichidaime, who founded Naritaya Acting Guild in Edo period in 1600s, and is today epitomized by his successors of the Ichikawa Kabuki. In 2019, Ichikawa announced that he would change his stage name to Ichikawa Danjuro 13 Daime, in line with a 350-year tradition and following the footsteps of his father, kabuki actor Danjuro 12 Daime. Normally, this stage name, or Yago succession, is celebrated by gala performances depicting the star's ancestors. As such, Danjuro would officially take his stage name in May 2020. However, like the entire kabuki theater performances, these were also suspended due to COVID-19 pandemic until recently. Now, after a long wait, the performances entitled Kabuki 18ban, 18 favorite kabuki plays celebrating the name succession, will finally take place in Kabuki-za and other venues in November and December. Introduced recently at the Japan Society of New York as the Prince of Kabuki, Ichikawa Danjuro has helped popularize traditional Japanese theater, both at home and abroad, garnering an Ordre des Arts et des Lettres from the French government for his performances in Paris, while in his home country, putting on kabuki plays in remote communities since 2012 under the series entitled Invitation to the Classics.
Ichikawa Danjuro is also a pioneer in reinterpreting kabuki aesthetics. In 2019, he appeared in the stage production Star Wars Kabuki, Kairan-no-suke and the Three Shining Swords, where his son Kangen, also known as Ichikawa Shinnosuke, played a younger version of Kairan-no-suke. In May, Danjuro delivered a kabuki performance on top of the Tokyo Skytree to celebrate the 10th anniversary of the tower's opening. And finally, as a film actor, Danjuro was awarded the Japanese equivalent of an Oscar for his portrayal of the founder of the Japanese tea ceremony in Ask This of Ryukyu. He is also an ordained Buddhist monk of Narita-san Shinshoji Temple since 1216. The last time we had the honor of having Danjuro at FCCJ was in 2019, and we had tentatively scheduled to meet again in 2021. It is now 2022, so without further ado, please join me in welcoming Ichikawa Danjuro 13代目白猿. Danjuro himself wanted this to be more like a conversation and also questions and comments from the audience and online. So if I may kick it off by asking you, well, first of all, we hope you've gotten used to signing your name. You signed it for us this morning. 先ほど市川團十郎様の名前でサインをいただきましたが、サインについては慣れられましたでしょうか。先ほどこのようにサインをしていただきました。そうですね、まだお稽古の段階でございましたが、こちらで書かせていただいたのが2回目ということで、1回目はどうしても娘が欲しいということで娘にあげまして、2つ目はこちらに収めさせていただきます。どうぞよろしくお願いいたします。I'm still practicing. This is in fact my only second time signing as Ichikawa Danjuro. The first time my daughter asked me to sign for her, and I gave that first signature to my daughter, and this is the second time. Can I ask, why have you chosen to also add the handle Hakuen, white monkey, to your name? 俳名の白猿についてもご説明を由来など教えていただけますか。はい、もともとこの市川團十郎家と申しますのは、初代市川團十郎という人間が團十郎というものをもう荒事ということで起こしました。2代目市川團十郎がその團十郎初代の芸を受け継ぐ際に團十郎を名乗るわけですけれども、その折に俳名というその当時日本今でもたしなむ方大変多いんですけども、俳句の名前、今でいうニックネームみたいなものがございました。2代目市川團十郎は木偏に百、柏に竹冠に伸びる五行ご存知でしょうか。五行というのは土言水、木下土言水というようなことを2代目市川團十郎は非常に重要にしておりまして、自分はなんとか180歳まで年齢を伸ばして生きるという意味で、その文字を使った白猿を團十郎家で初めて使ったのが2代目市川團十郎でございます。その後3代目も4代目も市川團十郎として活動するわけですけれども、白猿という俳名が常についていたわけでございます。5代目市川團十郎が襲名する折に、私は父や祖父には到底及ばないということで、その文字を使わずに白い猿という字を使い始めました。それからの歴史が白い猿という方にはございます。私もやはり5代目市川團十郎と同じように、父や祖父の足元にまだまだ及ばぬというような思いがございますので、この度は市川團十郎という名跡のところに白猿ということを付けさせていただきまして、もちろん團十郎としての襲名でございますが、皆様お気になさる方もいらっしゃると思いますが、まだまだこれから頑張っていきたいというような自分への気持ちも含めまして、松竹さんのご理解、皆様方のご賛同も得られまして、このような白猿ということをつけさせていただきました。
Thank you. And Hanako Kaku-san, please, long translation. Thank you. Ichikawa Danjuro, the first, was the first Danjuro who created this kabuki, form of kabuki called aragoto, which is the dynamic style of kabuki. The second, Danjuro the second, inherited that and also the name as well, and used a haimyo, which is essentially a haiku name, a pseudonym that haiku poets use. Some people still use it today. For that, the second Danjuro referred to Gogyo, which is the Chinese philosophy with using characters such as white and bamboo and extension. With the phrase "mokka dogonsu," meaning that he would like to live up to 180 years old to continue performing. And that was the second generation. And the third Danjuro, the fourth Danjuro, also succeeded, inherited the same haimyo, the haiku name / pseudonym. Then came Danjuro the fifth, who felt that he was not in the same league as his father or his grandfather, so picked the pseudonym Hakuen, white monkey. That's the history. And ever since then, ever since Ichikawa Danjuro the fifth, the pseudonym Hakuen was added. In succeeding the name, stage name Danjuro, I also felt the same, and there are people who may be concerned about this, about my decision, but I do feel that I'm still not yet in the same league at all as my predecessors. With the understanding of Shochiku, I've decided to add Hakuen as my haimyo pseudonym. Thank you. You have been actively engaged in projects since your 30s to reintroduce kabuki's values to contemporary generation. I believe you self-produced innovative projects like Ebikai. And you're also known to make efforts to make kabuki more accessible to wider and younger audiences. Can you tell us what are the core values of kabuki that you want to convey to the young people? And have your efforts, do you think, paid off for us to say a kabuki comeback is imminent? 30代の頃から市川團十郎様は積極的に若い世代にアピールするようなプロジェクトを手掛けていらっしゃっており、例えば AB 会などのような革新的なそのプロジェクトに取り組みに着手されております。広く若い世代に歌舞伎を広める上でどのような歌舞伎のその中核となる価値観をアピールしたいのか伺いたいと思いますし、さらにはそのような努力は歌舞伎のカムバックという意味で実を結んでいると思われますか？そうですね。やはりそのどこの時間軸で歌舞伎というものを捉えるかということだと私は認識しておりまして、今現在の歌舞伎また50年前の歌舞伎の目線、そしてまた戦後の歌舞伎の目線、またちょっと戻りまして明治時代の歌舞伎の目線、そして初代團十郎や二代目團十郎が活躍していた江戸元禄時代の歌舞伎という形の目線があると思うんですね。でやはりその近年、戦後の中ではやはり伝統格式そういったものが非常に重要重きを置く形を我々は取っているというふうに私は理解しております。そしてやはりこの
明治の時代はやはり変革期でもございまして、やはり九代目團十郎やその当時の五代目尾上菊五郎城がやはりこの歌舞伎というものを一つ敷居を高く上げていったというような業績がございます。その時にやはり歌舞伎という一般的な方々が楽しんでいたものから少し敷居を高くしたという歴史がございます。また、七代目團十郎みたいに、やはり新しいことをどんどん作っていくという團十郎の時代もございますし、初代市川團十郎、二代目市川團十郎、継承と情熱のやはり時代もございます。ですから我々この時代に生きている歌舞伎俳優といたしましては、古典の継承をすることを最も重要視しながらも、そればかりですとやはり滅んでいってしまう可能性はもちろん危惧できませんので、新しい若い方々に歌舞伎というものは面白いものだと、こうやってやってるんだということをご提示させていただくことも我々の一つの役目であって、避けて通れない部分だというふうに認識しておりました。ですのでエビ会やら古典へのいざないやらスター・ウォーズと皆様とご協力のもとでさせていただきましたり、さまざまなことに挑戦させていただいたという経緯があったのかなと思います。ですからやはり團十郎になりましても古典の継承を第一に考えながら新しいこともやっていくことが團十郎としての家風でございますので、どうしても戦後の方々がご覧になると古いものを守ってればよいというような考え方もございますが、そればかりではならんというような私は決意と覚悟でございます。それが実を結んでいるかといいますと、やはり実を結んでいたとは思いますが、コロナ禍の中で世界的に感染拡大が広まりまして、エンターテインメントというものを全体的に特にまだ今日本の歌舞伎というものはなかなか回復しきったとは言い切れない状況でございます。ですので、これからまたそれを継続的にやりながらその結果が生み出せるようにやっていきたいというふうに思っています。ありがとうございます。I do believe it depends on the time frame that we're referring to. In other words, how do we capture, or in which time frame do we capture kabuki? There's contemporary kabuki, there's kabuki 50 years ago, there's also kabuki in the post-war era, kabuki in the Meiji era, and also the Edo Genroku era when Danjuro the first and second were active. So it depends on when we set our sights, on which time frame. In modern times, in the post-war era, there's a balance struck between a tradition and kakushiki decorum. Meiji was a time of transition. Danjuro, when Danjuro the seventh was active, as well as the fifth, who is Onoue Kikugoro, the level of kabuki, or the status of kabuki was elevated. The seventh Danjuro was very innovative, taking on new challenges in succession, while first and second Danjuro were all about inheriting the legacy and also combining it with passion. So keeping tradition, sticking to the classics is, of course, very important, but I do believe that alone could lead to collapse of the art. Therefore, it's important for us, it is our role, and it is inevitable that we appeal to the younger generation how interesting it can be and how we can do it as well. That is why I've engaged in endeavors such as AB Kai, Invitation to the Classics, Star Wars as well, taking on various challenges with a lot of support. As Danjuro, I would like to protect the classics, but also try new things, because that is the style of my family. That is in the family. In the people who are born shortly after the war may have concerns about it.
but old classic art alone is not enough in my mind. And whether my efforts have paid off or not, it did for a while, but then the pandemic came, and through the pandemic, the whole entertainment industry was hit hard. In many ways, the kabuki world is yet to fully recover. I would like to continue to do what I've done in the past, going forward as well. Thank you, and we hope the comeback continues then. My very last question, it's a very different question before I open it to the floor for questions and comments. You have trained from a very young age, both your voice and your physical appearance to prepare for the stylized movements and poses you're showing on stage. We know that kabuki is extremely hard on the body and on the mind. You're 44 now. How has your fitness regime changed as you got older, Daijiro-san? ではだいぶ、違うタイプの質問をしたいと思いますが、声作りと体力作りが若い頃からどのように変わってきたか、その歌舞伎特有の動きですとか、表情を作る上で体力作りは欠かせないと思いますが、現在、御年44歳ということで、体力作りに何か変化はありますか？もう変化だらけでございます。A lot of changes, all changes. はい、やはり今もせがれが9歳で娘が11歳で歌舞伎の舞台に向き合っております。やはり子どもの頃自分も無我夢中でやり尽くしていてもなんていうことはございませんでしたが、35あたりから思いっきり舞台を務めさせていただきますと、次の日にあれと重たいぞということは多々ございます。そして約そこから10年ほどかかりまして44となりますと、次の日の疲れと戦うことからまず朝の格闘が始まりますので、今おっしゃっていただいたトレーニング、柔軟ストレッチリリース、そして今おっしゃったその発声、この発声というものがもう歌舞伎の場合やはりお休みが基本ないものでございますから、本当に気を使うといいますか、やはり声というものがうまく調整できない時にやはり頑張ってしまいますね。頑張ってしまいますと結果その日はなんとか乗り越えられましても、残り20日間残り1週間残り10日間ということの中で日々調整する。しかしうまくいかない日もやはりございます。そういう時の今おっしゃったマインドコントロール、心の状態をいかにして維持していくかということはまた至難の業でございまして、そういったところでやはり私は新之助から海老蔵を襲名させていただく折に、初代市川團十郎より成田山新勝寺様と深いご縁がございまして、父もやっておりましたが、修行山にこもる大峰山という吉野山がございまして、そこで修行をする。そしてまた成田山新勝寺様にこもって数日間修行をする。そしてこの間も2019年でしたか、成田山新勝寺様にこもって18道金剛会、大蔵会、またはおごま道という大変な荒行がございます。これもさせていただいて、そのような修行をすることから何か自分の中でのマインドをコントロールすることをキープするというか、なんとか維持するということに対して非常に日々SNS を見てくださっている方はのんきにやってるだろうなというふうにご覧になる方も多いと思いますが、そうではない部分では本当に必死に日々努めさせていただいております。A lot of changes, all changes. My son is now 9, my daughter is 11. They are working on the art of kabuki on a daily basis now. Looking back, I was all driven by passion in my earlier days, so it wasn't so hard. But then I hit 35,
which meant after a day of full performance, I would feel this heaviness physically on many occasions. The following day, a decade later, 44 now, it's a struggle. It's a challenge to how to deal with the fatigue that comes a day after. So again, that would require, as you said, training, stretching, and releasing. And as for vocalizing, voice training, kabuki actors have no holidays, no days off. So it's a lot of attention paid towards that. I try to work on adjust my voice. It doesn't always work. If you work hard one day, and that day may work, that day may go well, but let's say you have more performances, 20 more days, 1 more week, or 10 more days. On a daily basis, you try to adjust your voice. It doesn't always go well. So in that sense, keeping composure, controlling your mind is extremely important. The Ichikawa family, starting with Danjuro I, has had a very strong relationship with the Narita-san Shinshoji temple. I also train in a mountain called Omine, a mountain in Yoshino. I've also trained for a few days at the aforementioned Narita-san Shinshoji. In 2019, I participated in a training session at Narita-san Shinshoji with with a very strong fire in front of the fire. It's a fire meditation called 18度金剛会、大蔵会 and Ogoma Gyo. So using meditation to keep composure, controlling your mind is something I try to do. You may see me on social media. It may sound like I have it easy, but when in my life that's not visible to the world, there's a lot that I do really hard. ありがとうございます。So I'd like to open it to questions and comments from the floor. If I may start with the working press, if there are any questions, please come to the mic, state your name and affiliation. Pio, please, first. And, oh, okay, first. All right. Please. Please state your name and affiliation, and for everyone, press or non-press, please refrain from making speeches out of courtesy to others and only ask one question if possible, and I will give you the permission to ask, of course, more questions. Thank you. インドネシアの新聞記者トリビューニュースのスシロと申します。今日は本当にお会いできて心から光栄です。よろしくお願いいたします。I'm from the Indonesian press. I'm sorry, so I don't hear your name. スシロと申します。はい、スシロー、回転寿司のスシローです。Like the sushi chain. ありがとうございます。歌舞伎俳優としてものすごい素晴らしいだと思います。歌舞伎してもこの文化も大変心からも大好きですね。で、世界一、日本だけではなく世界一もみんな認めるだと思います。で、俳優として市川様、なんか世界に広がるために何が考えているでしょうか。例えば東南アジアで、特には私の国でインドネシアにパフォーマンス行いますとかなどなどとか教えてください。よろしくお願いします。I have tremendous respect to you as a kabuki actor. I have huge passion towards the art of kabuki itself from the bottom of my heart, and you are globally recognized as the kabuki actor. Going forward, what are your plans to go global? For example, do you have any plans to perform in Southeast Asia, particularly my country, Indonesia? はい、ありがとうございます。私は過去にもフランスでの海老蔵襲名披露をシャイオ劇場で、また父と一緒にパリのオペラ座
の方へも、またロンドンでも個人でサドラーズウェルズという劇場で何年か舞台をさせていただきましたり、イタリアでもあとモナコ、あとシンガポールも数年間、そしてアメリカの方にもお邪魔させていただいておりました。本来ですと2020年の襲名予定でございましたんで、海外の予定もあったんですけれども、やはりもうこれはもうご承知の通り、コロナ禍の中でもう海外での公演ということが今非常にハードルが上がってしまったことはご理解いただきたいなというふうに思います。しかしながらやはり今後もその海外の方々の前で舞台をさせていただくということは一つ私の希望、夢の一つでもございますので、私としてはやはりここで頑張りたいということで、ここにいらっしゃる皆様方のアイデアやお力を借りながら、なんとか海外の公演に結びつくようなお話をぜひ拡散していただきたいなというふうに思う次第でございます。そしてやはり今の時代は現場に行かなくてもさまざまなインターネットという力もございますので、そういう力も備えながら海外の方々にメッセージを届けられるようなことを考えていきたいと思います。ぜひインドにもインドネシアにもスシローさんのお力でインドネシアにもぜひお招きいただけたらばよろしくお願いいたします。In the past, I've performed in France to commemorate my name succession in the theater Chaillot with my father at the Theater of Opera in Paris, Sadler Wells in the UK, several years in fact, Italy, Monaco, few years in Singapore. I've had opportunities to perform in the United States as well. My name succession originally was scheduled in 2020, but unfortunately, of course, because of the pandemic, it is now a challenge increasingly to perform abroad. It is my hope and dream to perform abroad going forward. I would like to work hard to that end, and I would appreciate ideas and strength from all of you who are here. If you would help me spread the word through your work, I would greatly appreciate it. Nowadays, one does not need to be on site. There is the web as a tool, as a strength. So if word can be disseminated about my interests in Indonesia, Sushiro-san, if you could help me spread the word so that I can perform in Indonesia as well. I ask all of you for your support to that end. よろしくお願いします。 Yes, Pio, please. Pio De Miglia from Italy. イタリアのピオ・デ・ミリアと申しま I す。 will try my best to make you invite again to Italy. またイタリアにぜひお越しいただけるように最善尽くしたいと思います。 I'm sorry if I bring back to some bad memories, but I really would like to ask you this question. Several years ago, you have been involved in, let's say, a fight with some people after drinking. And what did strike more us foreign journalists, especially me as an Italian, was not the fact that you were involved in a fight, but the reaction that Japan, especially Shoshiku, had on that affair. You were totally, emarginated from the work. You were suspended. You endured a long time. Would you comment on that after 10 years or 12 years, I think? Has somehow Japan changed? I'm not asking you to get involved in another fight, but if something would happen tonight or tomorrow, you think the same reaction would be there, or that people will just, make fun of it? After all, it's just a fight, drinking fight. It's not a criminal case. Thank you.
あまり良くない思い出について差し支えなければ恐縮ですけれども伺いたいと思います。もうずいぶん前のことにはなりますが、市川様が、お酒を飲んでその喧嘩に関与したということがありました。で、イタリア人の私から見ますと喧嘩そのものが問題と考えず、むしろ日本でのその世間の反応、松竹さん含めですね、それに大変私は注目いたしました。一旦その活動を一時停止というような状況になられたという記憶でおりますし、10年、20年近いでしょうか、にあった出来事でありますので、その後、日本は変わったと思われますかって、もちろん、これから喧嘩なさってもいいですというわけではないですけれども、もしや今日とか明日何かそのような事態に直面したときに、日本の世の反応というのはどういうものになると思われますか。単なる、面白さで受け止められて、犯罪ではないし、単なる喧嘩ではないかという受け止め方になるでしょうか。面白い質問ありがとうございます。Thank you for the interesting question. そうですね。若い時に喧嘩をするということは、よくあることだなというふうに正直思います。それが私自身が市川海老蔵であって、多くの方々に認識されていた人物である。で、多くの方々が注目もある程度されていた人物であったということの中で、そういうような行動を取ったことが何か私でなければ多分世の中のどなたも知らずに終わってしまっていたことだったと思います。ですが私であったがゆえに多くの方々が反応をしてくださったのだと認識しております。ですのでその時もう過ぎてしまったことに関してはもうどうしようもできないということは事実です。しかしその時にやはり多くの日本人の方々がとんでもないことをしたというようなリアクションがあったということはよく認識しておりますし、私自身も喧嘩をしてしまったことは良くないことだなというふうに思っておりました。ですがやはり父にも迷惑をかけ、その当時の妻にも迷惑をかけ、また関係者の方々にも迷惑をかけて、そして松竹様にも迷惑をかけて、多くの方々に迷惑をかけてしまったことは事実ですから、そのことに関して深く反省をし、自分自身自粛をした期間があったということも事実です。ですからそれを受け止めて、その反省期間をどう次のことに生かせるのかということに当てるというふうに自分は認識していたというふうに理解しております。はい、もし今日明日また同じようなことがWell, honestly speaking, when you're young, you do get into fights. It does happen. It just so happens that I was Ichikawa Ebizo, recognized by many people, garnering a certain amount of attention along the way, behaving that way. If it weren't for me, the incident would have gone unrecognized by the public. It just so happens, me being me, there were a lot of reactions. People recognize. I am aware of that. I am aware that people recognized the incident. What's done is done. I'm aware that this was a huge failure, known to so many people. Fighting is not a good thing. I caused inconveniences to my father, to my late wife, many stakeholders, Shochiku as well. So many people were affected by my actions, and I deeply regret that. I went into voluntary suspension, voluntary inactivity for a while. I accept what I've done. And then the point is how to learn from that experience as well.
すみません、はい、そしてまた、今日明日同じようなことが起こったら、またその時に日本人の方々がどのような反応をされるのか、またあの当時よりかまたどんどん時が経ちまして、日本の倫理観というものはまた大きく変わってしまいました。何でしょうか、どんどん過敏になってきている。すごくこうそこを言わなくても良いのではないか、その方のことを指摘しなくて良いのではないかというふうに個人的に思うことがあったとしても、なぜかこう日本人は今そういう方が現れると、批判の対象が現れると、よってたかってという言葉なんでしょうか、少しこう集中的にその方を非難する傾向が強い国民性の割合が多くなってきてしまっている。それが本当に正しいことなのか正しくないことなのかは、やはりこう日本人今なかなかジャッジができていないのかなと思います。そういう部分では海外の方々がそういうことを見てどう理解されるのかということも大変興味深いです。If the same incident or similar incident is to occur today or tomorrow, how will the Japanese public react? A lot of time has passed since that incident. It seems that ethical standards in Japan have changed as well. It seems to me people are even more sensitive. In other words, they are commentaries that don't need to be made, scrutinies that are not necessary. But once there is someone who is a potential target for criticisms, people pile on to that person. That seems to be the inclination in the Japanese psyche. And there's an increasing tendency to do so. Whether that's right or wrong is a question, but it seems that the Japanese are not able to make that judgment. So it's very intriguing to receive that kind of question from an international counterpart. How you perceive that? はい、そして今日明日そのようなことが起こってしまったらば大変です。If that similar incident happens today or tomorrow, that would be a huge problem. おそらく起こらないと思います。It won't happen, most likely. しかしもし起こってしまったら多くの方々にまたいろいろお叱りを受けるでしょう。I will be reprimanded, of course, by many people if a similar incident is to occur. 甘えるつもりはございませんが、日本語には清濁合わせ飲んで、大きな花を咲かせるというお言葉がございます。ですからやはりそういうことがもし今日明日起こっても、それが私自身の全てであって、全て何もこう隠すことなく全部自分自身であるということをやはりそこも理解いただいた上で私ですから、そういうようなこの大きさもやはり今どんどん生きづらい世の中になっている中で堂々と生きていく、自分の人生を自分らしく生きる、これがやはり今の私にもし今日明日そういうことが起こったとしたならば求められる行動ではないかなと思います。I don't mean to be indulgent, but there is an expression in Japanese, swallow both the virtuous and the vicious and let the flower bloom. So if a similar incident is to occur, please accept me as a whole. Please understand that is who I am in totality. That kind of largesse
or tolerance in this world that's hard to live would lead to an expectation that one has to live life boldly in my own way. And that is, I think, an action expected of me if a similar incident is to occur. そしあよろしいですか。そしてぜひまたイタリアに公演ができるようによろしくお願いします。And I seek your support so that I may perform in Italy once again. Thank you. Thank you. 飲みにお誘いさせてください、イタリアに。 And if I may comment, yes, you do mention the scrutinizing criticisms on social media, and I do see you are using it really well. I've just watched an Instagram post with you and your son. I believe this kind of use of social media allow you to retain the control in some way. If you can just ソーシャルメディアでの translate it, 批判中傷について今触れられましたけれども、つい最近ご自身がインスタグラムで上げられた息子様との日常についても拝見いたしまして、ソーシャルメディアをうまく利用するというのもコントロールを自分で事態を自分でコントロールする一つの手段かなと思いますがいかがでしょうか。It was just a comment, Okay, no sorry. question. いかが But でしょ if う you か。 want to say one word, maybe. でも一言何かありましたら。そうですね。まあというかそこで何かインスタグラムを上げてるからといってそこで何か好きになってもらおうとか好感度を上げたいなんてことは私は思っておりません。日常の人場面を切り抜いているだけのことでございますので、やはりそれで何かをしようというようなことではないので、日々コツコツと積み重ねていることを投稿しているということで、それに嘘偽りないので、そのまま見ていただければと思います。はい、I don't expect my popularity to increase because of my postings on Instagram. That is not my intent. I'm simply carving out a part of a scene from my daily life. I have no other motive to do anything otherwise. It's just a post that I do on a daily basis in small steps. So it's an honest effort. No lies, no fakes. Thank you. Thank you for that. Yes, please. 本日はありがとうございます。ニコニコ動画、インターネット動画コミュニティサイト、ニコニコ動画の七尾と申します。よろしくお願いします。ニコニコ動画。歌舞伎座センターの上にオフィスを構えておりま Our す。 office is right above the Kabuki Center. 質問です。普段ですね、なかなかご質問する機会がないので、はい、基本的なことをちょっとお聞かせください。Some basic questions since I don't get to ask you many questions. 歌舞伎の世界では、めでたく当たり前のこととはいえ、襲名、名前が変わるということがあります。ただ、我々の一般社会にはこれ、ないことです。名前が変わる。魚の世界にはありますよね。そうですか。Name succession is rare in our world, just in Kabuki. Mr. Ichikawa said, well, it does happen to fish. 存じ上げなかったです。ありがとうございます。 I wasn't aware. 広く社会にですね、團十郎という存在を海老蔵さん以上にですね、これ知ってもらう必要があって、周りの期待も今回非常に大きいわけなんですけれども、そうですか。大きいです、かなり。歌舞伎座ではもういろいろやっております。私毎日見ておりますので。 Expectations about your name succession to Danjuro beyond your time as Ebizo. Is that so? Was the question from Mr. その名前が変わるってことで、その心境とかですね、プレッシャーというのはどれほどのものなのか、ちょっとこれ我々には全く分からなくてですね、決意も含めてちょっとお伺いできればと思います。About the name succession, what are your sentiments? Do you feel any pressure? What are your determinations? This is something alien to the rest of us. 生まれた時からまず襲名というものはですね、やはりいろんな意味合いがあるのだなというふうに思います。
歌舞伎ができた当時、やはり先ほど魚もあると言いましたが、出世していくこと、会社でございますと平社員から課長とか部長とか取締役とか社長とか会長というふうになって肩書きが変わります。歌舞伎の場合はそういう肩書きがございません。そういう意味でやはり脱皮をしていく、出世をしていくということが一つ必要なことだったのかもしれません。そこからやはり初代團十郎はもともと海老蔵という名前だ。それから團十郎と名乗りました。で新之助という名前は後から出てくるわけですけれど、やはり先祖を敬っていく、そしてそれを継承していく気持ちの中で名前を受け継ぐということが、團十郎家の中では始まったというふうに認識しております。他のお家がどのような家庭を踏んでいるかはちょっと存じ上げない部分もございますが、とにかく一つずつ上がっていくということ、そして襲名ということは字が名前を襲うというような文字を使います。ですからやはり並大抵のことではございません。やはり今回とても大変だなと思うことは、生まれた時から團十郎になるだろうな、海老蔵になるだろうな、新之助になるんだろうなということを認識して、3歳4歳5歳過ごしておりました。新之助にEver since I was born, I always felt that name succession has many significance. I mentioned that it's in kabuki, but it also happens to fish. In fish, you say it's a promotional name. In a company, you move from a ordinary bottom rung employee to kacho section manager, bucho division manager, member of the board, president. So you have titles. In kabuki, we have no titles. We have to shed our skin, as a manner of speaking, to be promoted in our own way. So that is why perhaps name succession was necessary. The first generation Danjuro was actually Ebizo before Danjuro. The name Shinnosuke came later. This was a way, in my belief, to respect, to honor your ancestors and inherit that legacy. Other houses, I don't know other houses are doing this, but it's about taking one incremental step farther to another. And name succession in Japanese, shume, the character for shu is invade and name. So this is no mundane, ordinary thing. This is an extraordinary undertaking. Shortly after I was born, in my young age, 3, 4, 5 years old, I always knew that eventually I would become a Danjuro, an Ebizo, a Shinnosuke someday. いや、こんな間があると何の話だか分からなくなっちゃう。冗談。With the interval, I forget what I was saying. ですから幼い時から襲名ということに関しては非常に意識をしておりました。そして新之助襲名の折は父團十郎と一緒でございました。で海老蔵襲名の時は私一人で行わせていただきましたが、やはり父がいたので、ありとあらゆることを任せて、進んでいき、私は舞台に立つことに集中させていただいた。その時にそれが当たり前なのかというふうに感じておりました。その後父は1週間後に急性骨髄性白血病になるんですけども、その話は置いといて、今回團十郎となる上でやはり父や母が海老蔵襲名の時にやってくださっていたこと、改めて知るんですね。そうか、父はこうやって私を守っていてくれた、母もそれを支えていてくれた、そういうことを痛感しながら、襲名というのは格式伝統というものが重いところを占めますが、いざこうなりますと父の愛、母の思い、そういったことも学ぶ場であって、やはり世襲制というものに対していろいろとご意見があるんですけれど、歌舞伎の世襲というものはまんざら悪いものではなく、
それはこう幼い時からお母さんのお腹の中にいる時から歌舞伎座にお母さんが行った時に歌舞伎の音を聞き、家で父が稽古をしている時に父のセリフを母体の中で聞き、生まれ落ちたらすぐに歌舞伎座に連れて行ってもらい、長唄、お囃子、義太夫、そんなものを耳にしながら生活して、もう早い方だと2歳3歳4歳で舞台に立つ。もう2歳3歳で舞台に立つということはもうすでに甘えられないんですね。一人の個体として出るわけで、誰も助けてくれない。それを2歳3歳から継続してやり続けるのが歌舞伎役者です。この経験は本当に大事だなと。それが襲名ということの裏にあるのではないかと思います。Since a young age, I was very conscious of a name succession. I succeeded the name Shinnosuke when my father succeeded Danjuro. When I succeeded the name Ebizo, I was alone. However, my father was present, and in all aspects, I relied on my father. All I had to concentrate on was to perform on stage, and I didn't think much of it back then. It was a given for me. A week later, my father passed away due to acute leukemia of the bone marrow. That's another topic entirely. When I succeeded Danjuro, I became aware how much my father and my mother had done for me, protected me, how protected by my father and supported by my mother. In protecting, Kabuki is all about protecting tradition and always, as well as decorum or status. It was owing a lot to my father's love and my mother's emotional support in doing that. And so there are many many views about this dynasty system, inheriting the legacy. But at least in Kabuki, I don't think that's a bad thing. While you're still in your mother's body, you hear the sounds of Kabuki. You hear the sounds of your father practicing, training. As soon as you're born, you're taken to the Kabuki theater, exposed to Nagauta, the song, Ohayashi, the orchestra performance, and Girayu as well. That's part of life. It's part of daily life. Some people as young as 2, 3, 4 years old are already performing on stage, meaning you cannot be indulged. You're already there as an individual person. That is the life of a child born into a Kabuki family. That is the life of a Kabuki actor from age 2, 3, and 4. And that's been my experience. And that's the backdrop to the name succession. It's almost time, but I have asked Ichikawa Danjuro-san, could you please stay for another couple of more minutes? And he said, yes, kindly, because I haven't had the chance to offer a chance for our associate members. Is there anyone who wants to ask a question? Maybe one last question. Okay, very short question from you first, and then from you. Very quickly, please. Thank you, and thank you for staying. フリーランスの伊佐邦子と申します。本当にようこそおいでくださいましてありがとうございます。私は大ファンでございますから、これを聞かないで帰るわけには参りません。市川家にはお箱18番という演目がございます。その中で久しく上演されていない演目が関羽ですとか、上成ととあるということを学びました。いつの日か13代目で見てみたいなという気持ちがございます。
そういう新しい復活演目、これは13代目の頭の中にございますでしょうか。それと勸玄さんが何と呼ばれたいかというと、新之助ではなくて勸玄ちゃんと言われたいと。13代目は何てお呼びすればよろしいんでしょう。私は愛情を込めて海老様と長く呼ばせていただきましたが、これから何とお呼び申し上げたらよろしいんでしょう。よろしくお願いいたします。I couldn't leave without attending. I had to attend this press conference. I'm a big fan. Now there are 18 grand kabuki plays performed by the Ichikawa family through tradition, and there are some plays, kabuki plays of the 18 that haven't been performed in a while, Kanwu and Uanari. Is it possible that as Danjuro the 13th, you would revive those plays as part of the 18? Another question about your son, Kangen. He wants to be called Kangen rather than Shinnosuke. How would I call you, Danjuro the 13th? I've always called you Ebi-sama, but how can I call you? ありがとうございます。ありがとうございます。ですね、ちなみに端的にいきますが、上成と関羽すでに私は復活上演させていただいておりまして、はい、ほとんどの演目を海老蔵時代に復活上演をさせていただいております。新歌舞伎18番の中で資料がないものに関してまだ復活してないものはございますが、もう大体のことはやっておりますが、今後とも復活はやっていきたいと思っております。そして、呼び方でございますが、團十郎でよろしくお願いします。はい、Simply put, I've already revived Uanari and Kanwu. During my time as Ebizo, I've revived most of the classic 18 grand plays. As for the new grand 18, there are some because of shortage of material that haven't been revived, but I would like to continue in that effort to revive old plays. And as for my name, please call me Danjuro. There's one last question, please, very short, if possible. こちら最後の質問 I で have 手 to 短に close お願いい the たします。 meeting because he has to leave. Thank you. 中国語ライターの最後の質問。はい。チャン・インです。海老蔵さん、襲名した時から公演を見てきました。I've been to the theater to watch you perform ever since the name succession. I'm a freelance journalist from China. はい、先ほどの質問はお箱の継承なんですけれども、これからのチャレンジについてお聞きしたいんですけれども、例えば玉三郎さんが中国の今劇ボタン亭とこういうコラボレーションとかやってきたんですけれども、團十郎さんはこれからどういうコラボレーションとかチャレンジをしていこうと思っていらっしゃるんでしょうか。Instead of the classic 18, I'd like to ask you about new endeavors. Tamasapuro has collaborated with Kyogeki, the Chinese opera. Do you have plans for collaborations like that? ありがとうございます。そうですね。やはりその大きなさまざまな京劇のような伝統文化というのの共演ももちろん玉三郎のおじい様みたいにありますが、私も以前にもオペラ歌手の方々とのコラボレーションですとか、あと実はその歌舞伎と例えばお能とお狂言と実は同じ日本の伝統文化ですけれどもちょっと違う部類でございます。そういう方々との共演ももちろん考えておりますし、やはり先ほども重複して申し訳ございませんが、スター・ウォーズ様のように世界の方々が認識していらっしゃるような作品ととものコラボレーションもできたらいいなと思います。そしてその海外の素晴らしいアーティストの方々ともぜひそういうようなコラボレーションのお話があったらばやっていきたいなと思っておりまして、やはり伝統を守るということと一貫しているのは新しいことに挑戦するということはぶれずにいきたいと思います。ですのでぜひ中国の方で何かもう言わずもがなでよろしく。I am aware that there are collaborations with Kyogeki, traditional arts from other countries, as Tamasaburo
did. I have worked with opera singers and international singers as well. Within the fields of kabuki no and kyogen, they may seem similar. They're actually different categories. So I'm interested in collaborating with such traditional arts in Japan as well. And also to reiterate, an endeavor like Star Wars, globally recognized, that is something I would like to undertake going forward as well, collaborating with international artists. Collaborating with international artists is something I like to do more of. Performing, so protecting tradition, but also to be consistent about taking on new challenges. I would like to continue with both going forward. So if there are any opportunities in China, well, I don't need to say the rest. Perhaps you can help. Thank you very much, 市川團十郎13代目白猿、屋号、the name, stage name、おめでとうございます。Thank you very much for coming here today and answering all the questions. You are already a member of our club. We really appreciate that. As a token of our appreciation, we have a small gift for you and your son and your daughter. Please accept this. ありがとうございます。気持ちばかりの記念品を金呈させていただきます。本日お越しいただきまして誠にありがとうございました。Thank you, everyone.